Eke panuku a Erena Mikaere i roto i tana tākaro tuatahi mā te kapa, mā tana kapa hou nō Ngāti Pikiao a tērā kaiārai o Te Poitarawhiti, ā, ko ia tētahi i pīataata mai i te haupāruatanga o tana kapa ki te kapa papatū o tērā tau ki ngā Queensland Firebirds. Kia ahatia, hei tā te kōhine tāroaroa rā, ko tana tākaro tuatahi noa iho tēnei mā tōna kapa hou, arā te Sunshine Coast, he nui hoki ngā āhuatanga Hei whakawhanake ake māna kia tae atu ai ia ki te wāhi e ngangahu ai ōna pukenga katoa. Nei rā a Hānia Douglas. I tīmata te uri o Ngāti Pikiao i tana kēmu tuatahi mō tana kapa hou, te kapa uira o Sunshine Coast, me tana koa hoki ki ngā hua. It was good to get out there, dust off the cobwebs. I think it was a good first test and first outing for us as a team. But like I said, there's a lot of room for improvement. Engari ehara a Erena Mikaere i te tauhou ki tana kaiako, a Noeline Taurua, engari kē ia he Māori tonu tā rāua mōhio ki a rāua. There's a few times where there's a few words thrown out by Laura and her, um, e kī ana I get is um, wharepaku break and we all look, and the girls are all looking around, I'm like toilet, she's saying toilet, we all go toilet. I uaua te whakatau kia hono atu ia ki tēnei kapa, engari hei tā Mikaere, he tika tana whakatau, ko te aroha nui hoki o te kāinga te kaiwhakahihiko i a ia. Hopefully we get more New Zealand fans, I know I've had a lot of people from home message and say we've downloaded the app to watch you and Laura and Noeline and support your team and now we're Lightning fans so it's really cool. And there it is. Hei tērā wiki tū ai ngā pōkiha o Poipiripi hei hoariri mā Te Kapauira. Hania Douglas, Te Karere.